Ngepunka isi berita bekaul Anugerah Festival Filem Antarabangsa ASEAN AIFFA jadi lambang penyerakup ASEAN serta kelai ngerami pengelebih kreativiti serantau. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari tu Datuk Abang Openg Mada AIFFA diatu majak mansang ngelui siti Festival Filem ti nyadi pelasar meransang kerjasama serantau ngemandang industri ti ukai seminat merindang berjuta mensia mayuh tang megak nyungka ekonomi penyampau trilion. Kok ya Perintah Sarawak terus komited ngagai industri kreatif ti ulih ngubah runding, negu emosyen enggau nempak jembatan antara budaya seraya ngentap ke penuduk negeri ba industri tu. Our Ministry of Tourism, Creative Industry and Performing Arts will continue to invest in training, education and infrastructure. Soon, we will open our own center for performing arts, a dedicated space to nurture local talents. Yang nyebut jakunya nengah Pemandang khas Serimbai Malam Gala AIFFA buat City Hotel terbilang di tu kena rinam. Datuk Tinggi Abang Zohari mengaji metak mada inisiatif Perintah Sarawak ngambil semampai nyingkang kemua serayan nempa pemansang tidak lagi ungkup rebak dudi. Ku iya lagi penatai Serikat Penerbang Air Borneo tahun baru dekat nambah lagi konektiviti ngagai Selampur Sarawak tidak dekat nyungkuang pemansang industri kreatif mau dagang temuai negeri. Tahun tu AIFFA nerima rekod 200 filem nyermin kawal serantau ti tegap. Festival tu megak nyedia sekedar kategori anugerah baru yang kau mengaku nembiak Universiti ASEAN ti ngasil filem pandak bersulu ke jakuk juluk pemansang meruan SDG serta kategori ti ngerami producer dokumentari Borneo ti mai kisah budaya ngau komuniti lokal. Semeratai yang Menteri Pemansang Induk, Ruang Bilik ngau Komuniti, Datuk Sri Nancy Shukri, Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang, Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, Bala Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang, Datuk Snowdan Lawan, Datuk Sebastian Ting Chiu Yu, serta temuai di Pembasa Kebukai.